makasiky nosy malalane gasikara nandalo dingagna maromaro izy ty zalahy niandota fitondragna fafoko fitondrana fampanjaka na fanjanahantany zegny natonga daty raiky ty miavaka 19 fosasosa malagasy naleo tegna atsangano na zegny nandresatsika tam 6 agosto 1896 malagasy lasa zanatany français nanjaka asa intervozogno nijaly nivokatra sy niharenany gasy tsisy zaka mbola nanao asa intervozogno fa nitologno mafy Philibert-Tsiragna afaka tsika mifangejagny Keravoravo vahoaka malagasy matonga mfafana isoragna zoty Tsiragna na Philibert Keravoravo vahoaka malagasy matonga mfafana isoragna zoty Tsiragna na Philibert isoragna betsaka ianareo mitondra isany ambaratonga eto amin'ny tanagna mahaleo tegna tsika malagasy jiaby havako nesiny Philibert-Tsiragna na fitondragna nalimby koa Didier-Tsiraka niresiny ravalmanagna mariky ny seze nandalo herajon ary mampiamine nandimby filoha TGV andry radioely mafatoke tsisy fitoagna tsy atsarovanay anao Philibert-Tsiragna zay niady mafy tamy fahaniovantegna faly vahoaka malagasy tonga amin'ny fahaleovantegna makalaza ventsisy tsona mariky gasy mahaleo tegna ravoravo afaka amin'ny asa intervozogno tam fangejagna zay nahazo gasy Keravoravo vahoaka malagasy matonga mfafana isoragna zoty Tsiragna na Philibert Keravoravo vahoaka malagasy matonga mfafana isoragna zoty Tsiragna na Philibert isoragna reo fikambanagna mena lamba sady ava VVS MDRM zay nanohagna fanjanahantany tam 29 mars 1947 izay nahatagna fatin'olo marobe ndrindra tao tambatondrazaka Moramanga ialagnatsiny raha misy tsy voatanisa fa sarotsy zalagnany raha